Madu Yesu Hkristu a hkrai hkrang la ai akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gawn wai ai myit hte chyoi pra ai Wenyi a shawang myit gaw, nanhte mahkra hta dai ni kaw na Madu Yesu Hkristu bai yu wa ai ten du hkra anga nga ma myit ga law.